Acompáñame a hacer esta gallina que encontrarás el patrón en el blog de Katia. Necesitarás un ovillo Bambi en color 305, uno en color 330, 4 en color 306, un Velvet Mini en 224 y uno en 211, los ganchillos de 6 milímetros y de 5,5. Empezamos la cabeza con el Bambi en color crudo y tienes que hacer un anillo mágico con 6 puntos bajos. Cierra el anillo y en la segunda vuelta haz un aumento en cada punto. Te saldrán 12 puntos. En la vuelta 3, un punto bajo y un aumento, que son 18 puntos. En la vuelta 4, 2 puntos bajos y un aumento, 24 puntos. La vuelta 5 serán de 3 puntos bajos y un aumento, en total 30 puntos. La vuelta 6, 4 puntos bajos y un aumento. Vuelta 7, 5 puntos bajos y un aumento, 42 puntos. En la vuelta 8, 6 puntos bajos y un aumento, 48 puntos. Y de la vuelta 9 a la 23 trabaja un punto bajo en cada punto, 48 puntos en total. En la vuelta 24 haz una secuencia de 6 puntos bajos y un aumento, 54 puntos en total. Empezamos con el cuello haciendo jacquard pinchando en la hebra delantera. En la vuelta 25 son 2 puntos bajos con el color A, que será el blanco, y una secuencia de un punto bajo de color B, el marrón, 5 puntos bajos en color A, y esto lo repites 8 veces y acabas con un punto bajo de color B y 3 puntos bajos de color A. En total la vuelta son 54 puntos. En la vuelta 26 haz 2 puntos bajos con el color A y una repetición de 3 puntos bajos en color B, 3 puntos bajos en color A. Esto lo repites 8 veces y acabas con 3 puntos bajos en color B, un punto bajo en color A. La vuelta 27 es un punto bajo con color A y una repetición de 2 puntos bajos, un aumento, 2 puntos bajos en color B y un punto bajo en color A. Esto lo repites 9 veces. En la vuelta 28 empezamos con el cuerpo y haz un punto bajo con el color A y sigue toda la vuelta con el color B, 64 puntos en total. Seguimos con el jacquard cogiendo las 2 hebras y en la vuelta 29 haz una repetición de 6 puntos bajos y un aumento con el color B, 72 puntos en total. En la vuelta 30 haz una repetición de 3 puntos bajos en color B, un punto bajo en color C, que es el beige, y 3 puntos bajos en color B y un aumento en color B, 80 puntos en total. En la vuelta 31 haz una repetición de 2 puntos bajos en color B, 3 puntos bajos en color C, 3 puntos bajos en color B y un aumento en color B, 88 puntos en total. En la vuelta 32 haz una repetición de un punto bajo en color B, 5 en color C, 3 en color B y un aumento en color B. En la vuelta 33, una repetición de 7 puntos bajos en color C, 3 en color B, un aumento en color B. Hacer el último aumento cambiando de color. En la vuelta 34, haz una repetición de 8 puntos bajos en color C, 3 en color B, un aumento con un punto bajo en color B y un punto con color C. Esto lo repites 8 veces y acabas con 8 puntos de color C, 2 puntos de color B, un punto y un aumento de color C. En la vuelta 35 haz una repetición de 9 puntos bajos de color C, 2 puntos bajos de color B, un punto bajo y un aumento en color C. Esto lo repites 8 veces y acabas con 9 puntos bajos en color C, un punto en color B, 2 y un aumento en color C. Empezamos el cuerpo usando solo el color C y en la vuelta 36 haz una repetición de 13 puntos bajos y un aumento. En la vuelta 37 una repetición de 14 puntos bajos y un aumento. En la vuelta 38, repetición de 15 puntos bajos y un aumento. En la vuelta 39, repetición de 16 puntos bajos y un aumento. Y en la vuelta 40, una repetición de 17 puntos bajos y un aumento. De la vuelta 41 a la 48, haz un punto bajo en cada punto.
La vuelta 49, 17 puntos bajos y una disminución. De la vuelta 50 a la 51, un punto bajo en cada punto. La vuelta 52, 16 puntos bajos y una disminución. Y en la vuelta 53, un punto bajo en cada punto. En la vuelta 54 empieza haciendo una secuencia de 15 puntos bajos y una disminución. Y esto lo tendrás que aplicar a cada vuelta restando un punto bajo en cada secuencia hasta que llegues a la vuelta 65 con 4 puntos bajos y una disminución, 48 puntos en total. Rellena con guata y sigue haciendo en la vuelta 66 3 puntos bajos y una disminución, en la 67 2 puntos bajos y una disminución, en la 68 un punto bajo y una disminución, en la 69 un punto bajo y una disminución hasta tener 12 puntos y en la 70 6 disminuciones para acabar con 6 puntos. Acaba de rellenar con más guata y cierra. Para las alas, que tendrás que hacer 2, en la vuelta 1 haz un anillo mágico con 6 puntos bajos, en la vuelta 2 un aumento en cada punto y en la vuelta 3 una repetición de un punto y un aumento, 18 puntos en total. En la vuelta 4 haz una repetición de 2 puntos bajos y un aumento y de la vuelta 5 a la 13 haz un punto bajo en cada punto, 24 puntos en total. Rellena y cose al cuerpo. Para el pico con el Velvet Mini Calabaza, haz un anillo mágico con 6 puntos bajos. En la vuelta 2, una repetición de un punto bajo y un aumento. En la vuelta 3, un punto en cada punto. 9 puntos en total. En la vuelta 4, 2 puntos bajos y un aumento, 2 puntos bajos y un aumento y 4 puntos. 12 puntos en total. Y en la vuelta 5, haz 8 puntos bajos y cierras sin acabar la vuelta. Lo rellenas y lo coses a la cabeza. Con un poco de negro cose los ojos. Y para la cresta, con el Velvet Mini en rojo, haz 9 cadenetas y en la vuelta 1, 8 puntos bajos, una cadeneta y giras. Haz 8 puntos bajos y cose por la mitad, formando un arco y cose a la cabeza. Esto lo puedes repetir tantas veces como crestas quieras que tenga la gallina, haciendo más o menos cadenetas de base. Por ejemplo, en la siguiente cresta puedes hacerla con 13 cadenetas de base para que sea más grande. Las coses a la cabeza y ya la tendrías lista.